Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Soḷasamaṅgalañceva navalokuttaradhammatā, cattāro ca mahādīpā pañca buddhā mahāmunī, tipiṭakadhammākhandhā chakāmāvacarā tathā, pañcadasa kavesaccaṃ dasamaṃ sīlameva ca, terasa dhutaṅgā ca patihārañca dvādasa, ekameru ca surā aṭṭha dve candaṃ suriyaṃ sakkā, sattабojjhaṅgā ceva cuddasa cakkavattī ca, ekādasa viṣṇurājā sabbe devā samāgatā, maṃ rakkhantu pālayantu sabbadā, etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu me. Soḷasamaṅgalañceva navalokuttaradhammatā, cattāro ca mahādīpā pañca buddhā mahāmunī, tipiṭakadhammākhandhā chakāmāvacarā tathā, pañcadasa kavesaccaṃ dasamaṃ sīlameva ca, terasa dhutaṅgā ca patihārañca dvādasa, ekameru ca surā aṭṭha dve candaṃ suriyaṃ sakkā, sattабojjhaṅgā ceva cuddasa cakkavattī ca, ekādasa viṣṇurājā sabbe devā samāgatā, maṃ rakkhantu pālayantu sabbadā, etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu me. Soḷasamaṅgalañceva navalokuttaradhammatā, cattāro ca mahādīpā pañca buddhā mahāmunī, tipiṭakadhammākhandhā chakāmāvacarā tathā, pañcadasa kavesaccaṃ dasamaṃ sīlameva ca, terasa dhutaṅgā ca patihārañca dvādasa, ekameru ca surā aṭṭha dve candaṃ suriyaṃ sakkā, sattабojjhaṅgā ceva cuddasa cakkavattī ca, ekādasa viṣṇurājā sabbe devā samāgatā, maṃ rakkhantu pālayantu sabbadā, etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu me.